makwa ukukrobe yena uba lo mntu kwedika isuke ilothe idle kuye kuqala ngoba sakhangelayo imakwa likhona ngoba sakhangelayo idle kuye ilothe iyowa imakwa ingezanga ingeke kuba ayikwazi udubula kuyevakalana amen. Ukhathembe umuntu esithi mna ndinemali ndingathi uba ndingagula ndiye kwi-specialist ngoba mna ndinantoni agule umntu aye kwi-specialist angancedakali abhatale imali ezinkulu agule umntu abangaya angasizakali imali ikhona ukayithenge umntu ibhedi ibe nkulu ibe yi-queen okanye i-king size esithi hayi yi-posturepedic ndizawulala sili-posturepedic ndizawulala kamandi ndinantsi ke bungabikho ubuthongo ikhona ibhedi eliyithemba lakho uba uzawulala kabuhle athi tyu inene ukuphela ubuthongo kuse erolamehlo ejikeleza engakwazi ulala emane ephethuka njalo ebhedini ubuthongo abuhli uyithengile ngemali eninzi kuyevakalana amen. Xa ndichaza eli themba athetha ngalo uMam Spalding xa esithi bambelela ethembeni kwincwadi kaTimothy wokuqala isahluko sokuqala nevesi yeyokuqala uTimothy wokuqala sahluko sokuqala ivesi yokuqala ifundeka ngolu hlobo. uPawulos umpostile kaYesu Kristu ngokommiselo kaThixo umsindisi wethu nenkosi yethu uYesu Kristu ithemba lethu uthi ka ithemba ubhalwe wayi-capital letter uYesu Kristu ithemba lethu ubhalwe wayi-capital letter uYesu Kristu ithemba lethu. Leli ke uMam Spalding wayesithi masibambelele kulo bambelele ethembeni bambelele ethembeni haleluya amen. Wayethi masibambelele kwelo themba linguYesu Kristu athi sohlangana naye phi emafini intoni imvana yeKalvari amen. Kanitshoni nje mani ningasiculi kodwa nitsho ezinye ingoma zakhe uba sithini na ithini noba asisiculanga sisitsho nje ithemba lam nguwe Yesu nyana kaDavide enye ithini amandla ngawakho nobungcwalisa bobakho igama likaYesu Kristu manithweni manibongwe izani zininzi ezangoma ndazi noba ziphako seventina nguye yedwa onamandla izibele zikaThixo ziyathini ziyamangaliswa ndifumene ngapha ndafumana nangapha ke zithini ezinye ingoma zikaMam
imani ke nisike natsho nonke inyoka yobhedu, inyoka yosindiso, eke xa ndinawe Yesu ndingaswela ntoni na, makabongwe, makabongwe, makabongwe. Utsho ke uma uba ke uphulaphula kakuhle lo mntu ongumama uSpalding yena wayesazana noYesu Kristu, and abantu bakhe ngendlela yakhe wayephiwe nguThixo through these choruses wayebakhokhelela ebakhombisa kuYesu Kristu amaziyo ahlangeneyo yena naye, akalela kuhlangana naye wade wathunywa nguye. Bevakalana? Amen. Into nawo ngamanye amaxesha ukhe uthi xa ukhupha ibhokhwe egadini ubiza izinja zakho ufunze ngamanye amaxesha izinja ezingaqondiyo zisike zikhonkothe umnwe lo, zikhonkothe umnwe lo zingayi phaa ezibhokhweni. Ingakhe ke yenzeke loo nto nalapha sithi uSpalding esikhombisa kulo mntu ulithemba lakhe esithi nathi masimenze abe lithemba lethu. Usenothi esikhombisa thina sisike sijonga apha kuye singade siye kule ndawo asikhombisa kuyo, siphethe siphelele apha kuye, kanti yena ebesikhombisa indlela apho afana usikhombisa khona. Ifana nento okubana uYohane waye enabafundi bakhe, kodwa kuthe kwawufika uYesu wathi nantso imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Kuthiwa abo bafundi wayethetha nabo baya kuYesu, bamlandela, bahlala naye olo suku, babe ngabafundi bakaYohane, kodwa baya kuYesu ababemkhonjiswa ngubani? uYohane. Amen. Amen. Namhlanje ke silapha sizobhiyoza, sigobile, siyavuya. Sivuyela ntoni? Sivuyela into yokokubana wafumana ipermission umama uElizabeth, ipermission yoshumayela indaba ezilungileyo nokuphilisa ngokweministry awayeyinikwe ngubani? nguThixo. Wayesele enalo igunya alinikwe nguThixo lokwenza lo msebenzi, kodwa uThixo wamkhanyisela into yokubana makayazi uba umele uba igunya alifumane kumntu omphetheyo enkonzweni. Kuyevakalana? Amen. Akathi hayi mna uThixo unike igunya andizuvanga mntu, ndizusabela mntwini. Into enkulu lento yale permission certificate besifundwa apha yaba into enkulu kuye ukukhululwa akhutshwe inkonzo yakhe. Hayi ke uthi ubiziwe, uthi uve uThixo sithi ulungile ke siyakukhulula, wanikwa imbalelwano, kwathiwa ke hayi ke hamba ke siyakukhulula siyinkonzo. Yinto enkulu leyo, wanikwa igunya. Ingekuba ubengalikwanga nguThixo
kodwa kuba abantu ekuphileni kwabo baphila nabantu bephansi kwabantu. Kuyevakala na? NgokwakwaThixo awuphathi ungaphathwanga. NgokwakwaThixo awuthini? Awuphathi ungaphathwanga. NgokwakwaThixo awuyonhloko engenanhloko, awuphathi ungaphathwanga. Kufuneka uphathwe somewhere, then ke nawe uphathe. Abefundisi abalapha noba basuka kwinkonzo ngenkonzo naba basekhaya bayayazi loo nto, into yobana umntu unikwa ipermission, ilicense yoyowusebenza, afika aphathe eperishini okanye kuloo sekethe kuloo ndawo anikwe yona, afika aphathe. Uphatha kuba kukhona apha aphethwe khona. Kuyevakala na? Amen. Yamtyhilekela ke loo nto uMemspontini. Le meko yayinjalo kwakuye uYesu Kristu. Uba ufunda kwesi sifundo sevangeli yanamhlanje, kuthiwa waya entabeni wathandaza uYesu, wawuchitha ubusuku bonke ethandaza, elungiselela into yokokubana eza konyula abafundi bakhe, efuna igunya nenkokhelo kaThixo ukuze naxa esonyula onyule evele noThixo uba sivana ngoba yonyulo obani nobani, sivana ngoba uzawuphilisa, ndikunika igunya lokuba uphilise. Wahamba wayomthandaza. Uba ndiyakuxelela, wayefuna igunya kuThixo lokwenza umsebenzi wakhe, noba uza konyula abantu, noba uzawuphilisa, noba uzawushumayela, noba uzawufundisa,